Avel in hiche YouTube channel hin nabonun kahin lemkit uvin ahi. Tunin inam sung uva dinga thil khohtah thudol a houlimna ihin nei nom uvin ahi. Midang akipumkhat thei talou jongle, Pathen hou kahi ti, Pathen chate kahi ti, Christian ahilouleh houbung hin kipumkhatna nei ding dol tah ahi, ahi. Pathen dihtah a kahou ve, Pathen katahsan e, Christian kahi ve tia kipumkhat theilou hela i um u hi lungdon umtah ahi seh hilouvin, lungnan umtah jong ahi, ahi. Pakai Jesu Christa amatah jong chun, ama tahsan ho, ama nungjui ho kipumkhat ding chu hatah in ana gelkhoh in. Hijeh chun hiti hin taona ana mangin ahi. Ka Pa Theng, eini pumkhat ihi banga, amaho jong pumkhat ahi theina dingin, nangman amaho hi hung bit in, ana tin ahi. Pakai in ama nungjui ho chu pumkhat ahi diu hi ana deipi in ahi. Pakai Jesu Christa chu kangailu e iti uva, ama chu katahsan e itiu le, kipumkhat ding lungput inei diu dol ahin, chule atahbeh a jong ikipumkhat diu dol tah chu hi ahi. Ahile adeh in eiho pao khat tho ho, inam sung uva i ati le, Pathen hou ihinauva, houbung ihinauva, kipumkhat theilou hela i um jeng u ham? Damtheina dingin i dammona kihetdoh masat angai e ti dol in, tuni hin houbung kipumkhat theilouna ajeh isei nom uvin ahi. Hiche isei lonau hi ikipumkhat theina diuva chu, ikipumkhat theilounau ihetdohna diuva isei u hi ahi. Amasapen tah in, tahsa lam lunggel ahat val behseh jeh a, lhagao lam lunggel lhachom ahi. Ka sopite ho, Christa tahsan houbung kipumkhatna hi lhagaova kipumkhatna hi ahi. Hiche lhagaova kipumkhatna tuhdehna aum theina dinga chu tahsa lam lunggel paimanga, lhagao lam lunggel neiya, lhagao lam lunggel chepi jingjing ngai ahi, ahi. Lhagaova insung khat hina, houbung kipumkhatna melma lenpen tah chu tahsa lam lunggel hi ahi. Tahsa lam lunggel ahat val tengle lhagao lam lunggel chu lhachom a, lhagao lam kipumkhatna, houbung kipumkhatna chu umdoh thei jilou hi ahi ti hi kichen tah a ihet u angai nai. Hia chu Pathen hou ho, Christian houbung ho chu kipumkhat hen itile, tahsa lam lunggel chu ipailhah uva, lhagao lam lunggel ichepi u ngai ahi ti hi amasapen tah a isei nom u hi ahi. Anina isei nom u chu, Christa a ikipumkhat nau sanga, denomination a ikipumkhat nau thupi pen a igel laiseuva, houbung kipumkhatna um theilou ding hi ahi. Christa a kipumkhatna gelsang louva, thupisah louva, eima eima denomination a ikipumkhat nau ithupisah ji uva hi, kipumkhatna dihtah houbung ahilouleh Christa tahsan ihinauva umdoh theilou hi ahi. Hia chu tunia hi, eima eima kiloikhomna, eima eima denomination a ikipumkhat nau khokhel lampeh a chu Christa a kipumkhat ding chu igel uva, denomination luchang ho, ahilou ahile houbung hung phutdoh ho chu thupi pen a gel louva, houbung luchang hi Christa ahi ti chu thupi pen a ikoi thei tengule, eima eima denomination khokhel a chu Christa a ihung kipumkhat thei ding bou hi ahi ti hi kahin seidoh nom hi ahi. Athumna a kasei nom chu hiche ahi. Pathen chate ihinauva kipumkhatna ding sanga, mihem cha ihina a kipumkhatna, eima kailhah, eima phung le chang, ahilouleh eima tribe, eima nam a kipumkhatna hi ithupisah ji uva, houbung kipumkhatna dihtah um theilou hi ahi ti hi ihin seidoh nom uvin ahi. Houbung kiti chu Pathen chate kiloikhomna hi ahi. Hiche Pathen chate kiloikhomna a chu mihem cha ihina a kipumkhatna chu ichepi tengle Pathen chate kipumkhatna chu um theilou hi ahi. Chujeh a chu Christa tahsan ho chun, houbung mite chun, kei Pathen cha kahi. Christa tahsan ho adang jouse jong chu koi phung koi chang hijongle, kasopi, ka u, kanao ahi ti lungthim inei thei teng chule, Christa a kipumkhatna, ahilouleh lhagao a kipumkhatna, Pathen chate hina a kipumkhatna chu hung umdoh thei ding hi ahi. Chujeh a chu tunia hi isei nom u chu ipi ham iti ahile, houbung kipumkhatna um hen iti uva ahile, dalhah ding thil tamtah um ahin, hiche ho lah a thum ihin sei chu haimil lou ding hi ahi. Amasapen a tahsa lam lunggel chu ilahlah uva, lhagao lam lunggel inei u ngai ahi. Lhagao a pumkhat hi ding chu ichepi diu ahi. Chule abana chu ipi ham iti ahile, denomination, ahilouleh eima houbung atum atum, achom chom a ikiloikhom nau, hiche ho chu idalhah uva, Christa houbung luchang amatah a apanna a chu ikipumkhat diu ngai ahi. Chule achaina a isei chu ipi ham iti ahile, Pathen cha ihinau va ikipumkhat theina diu chu, mihem cha ihinau a ilunggel, eima kailhah lunggel, eima pung le chang ngailutna lunggel, ahilouleh eima tribe, eima nam ngailutna lunggel chu idalhah uva, Pathen cha ihina a chu hope lentah a kipumkhat ding chu ingaito diu hi ahi. Achaina pen a kahin seinom chu ahile, hithei tave hen lang, adehset a pao khat tho ho sese hi, Christa tahsan ho hi muthei tah in jong khat in, houbung khat in kiumkhom thei le thilpha hi ahi. Ajeh chu mihem chu kipumkhatna um teng chule kingailutna jong len a pung ahin, natohdoh jong len ahi ahi. Chujeh a chu Jesu amatah in, keima eitahsan ho hi Pa, nang le kei pumkhat ihi banga pumkhat ahina din hong bit in ati hi ahi. Tunia houbung kipumkhat theilouna ajeh ti thua houlimna inei u ana ngai ho jouse, nomna mun cheh uva Pakai Pathen in phattheina boh tauhen.